Phainai August talni 9 salmari wngkha hayungni hani bwsarokni sal. Tini chasalo Chorilam block Bisramganjo Herama Community Hall nogo a sal palainani bagwi kaisa nangkukmani kokchap panda khlailaikha Tipra Mothani adongrok. Manjakha Bisramganjo sub-zonal ni chairman Suron Debbarma, state observer Buddho Debbarma, central tangphang Biswajit Debbarma, block kasko Sanjit Debbarma rok karwi kubuni Tipra Mothani adongrok. Pandao kok nana thangthani manjakphani adongrok dophani kanmung chumung, takmung chamung rokno twi bwskango himlaiwi hohom dodom khe a sal palainani kok sakha. Tei sub-zonal ni bisingo khopjak kaichi village committee ni chairman rokno a salo lamsoklaikha tei borom yapharlaikha. Jotono yaphang khoroknwi. Ni o Herma hatini kaisa community hall o kokchap panda o chwng kok narwklaikha. Chini dophani twimung, tangmung, chamung, kanmung rokno twiwi o 9 tarikni program no twiwi hohom dodom khe palai lainani bagwi chwng tini kok cholaikha. A kok cholaimani jagao je chwngno chini kokno pinnani bagwi tei khwnanani bagwi, khwnarwnani bagwi je tisai tongnai media rokno belai belai khe hambai ma rwo. Norokni bisingtwino chini sal pama hai pannai. Norok jotono no kosto khlaiwi norok oro chini bwskango bachaui chini kokrokno khwnanani bagwi tei swngwi tongmani bagwi norokno belai hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chwng tai bwskangni chini Maharaja Bir Bikram Manikya Bahadur Debbarmani achaima sal palainani bagwi bo tini o jaga program o narwklaikha, salaikha, bibhinno dik diya twiwi. Aboni bagwi sudu abo simiya, chwng o Bisramganj sub-zonal ni under o je committee khajak tongo, a nine body ba seven body khajak tongmani aborokno twiwi bo chini borom rwlaikha. Tai bahai khe tongnai, bahai khe chanai, bahai khe jonosadharonno twi thanai, a discipline no twibo tini chwng o jagao kok lam chaplaikha. Hingkhe aboni bagwi bwskango chwng chini Maharajani netritwe je naharmani Maharajani imangno mukthang khainani bagwi chwng o jagao kunu sorkarni facility naiyani bisingtwi phano, mayani bisingtwi phano chwng oro tai bukhukrokno, je buddhijibirokno ang ma kobogo, chwng tai bwskango tai chini Indigenous Day tai chini jatini kaisa porichoyo a jagao jate upojati ba tribal thepayaui jatini kaisa himmung, chini adim jatini kaisa kothomano sanani bagwi ang koyo o media ni bisingtwi. Chwng tai chini bukhuktwi je kunu program o thangkha hinkhe chini buddhijibi ba sikkito somajni bororok sak sak upojati hinwi salaio, sak sak tribal hinwi salaio. A tribal ni full meaning no kaham khe uansuk mayani bagwi ba bo sak sak tribal gosio ba upojati gosinao ba jonojati gosinao, aborokno ang koyo, aborokno mwthaktwng. Chwng rajbongso, rajani bongso, o rajani bongso o chini o borok dophani bisingtwi chwngno kuchugo tongo, rwchapmung, muisumung, bibhinno dik diya twiwi chwng hai kuchugo kebo kwrwi. Tabuk tamoni sachinai sakhe kok kwcham kokno sanani thangkha hinkhe bui kwbangma chaya phano uansugwi mano. Chwng rajani amalo chwng rangchak rukphai bai se chwng khoros potro khlai tong tongo. Kintu a itihasno tabuk baithang nokni bwskango tikhlai phunukha hwnkha hinkhe photoso norok chaya phano uansuk mano, ba baksa khe bo chajagwi phano uansuk mano. Kunu desh o phano nukya kho, sara world o phano se nukya kho. Chini Tripura ni raja kusung kusung raja chai thangnai rok je babe rajtontro je desh chalogwi phaikha, soino samoton twiwi borok sudu rangchak, rukphai, tama, obo bai se chwng bibhinno khori swnamwi nai jagai jagai, hati haba berma bantha kwragwi chawi phaimani, abo se chwng tini bwswk jaga sogwi kha chwng tini naimale India bai jokhon 1949 15 October o Kanchong Porba Devi bai jokhon India agreement khaimani pore le chwng upojati se hwnjak sio. Aboni bagwi khub dukhor jono ang uansugwi maya, tini nokni bwskango omo hai khe kok sai manani hwnwi, aboni bagwi chwng bwskango advance khe himnani bagwi ani o kok satani derama koromani jodi tongo hwnkhe bo jaga ang abo ek khaina nang, abono o media ni bisingtwino ano jekunu message twi ba bektigoto personal phai phano ano sawi phwrwngnani wngthung. Tamni hwnkhe chwng ang koyo ani bektigoto torof theke chwng upojati tribal hwnwi je word nongkhormani a word no bad khaito chwng rajbongso chwng dopha borok Tiprasa abo hainwi sakha hwnkhe tai kisa khwnatokjago. Abono tabukni je sikkito somajni chwrairok norok uansuk di, phiyaba chini boyos le tabuk sana thangkha khe dipor bai khlaina nai tongkha, tai bwswk tonglang sinani aswk jora je tongwi tongkha, kwthang tongwi nong bwskango kok sai tongmankha. Aboni bagwi belai belai khe hambai rwbaiya Apha Kaitorno, tai norokno bo haino hambai rwbaiya. Norok chwngwi bachadi, nongni bodol ang je jaga norok nango, a jaga ano sadi, ang joto sombab chesta khainai, joto chubai mansak joto chubanani bagwi ang uansuknai. Jot media chini Kokborok sanairok, tai wanjwi media phano wngthung, je kubuino, je kubui hinwi sanairokno borokni bagwi khe ang tongo, je kubuini bagwi, je kubui sanairokni bagwi ang thwi poito rwi mano. Aswk jora twi sawino jotto media rokno hambai, khulumkha. Social media tai press media rokno first I like to thanks all you guys. Chwng tini achukmani hwnkha hwnkhe chini bwskango tongo chini Bisramganj sub zonal ni chairperson borom gwnang Suron Debbarma. Chini Bisramganj sub zonal o 10 ta VC tongo, 10 ta village committee tongo. O village committee ni jara monitoring committee chaloknai borokno bwskangni samung bai khe khainai, bumtwi khe chwng cooperate khai chalok lainai. Boni bagwi chwng tini chini party, chini Motha, Tipra Motha tai sub zonal chairman chwng abo tini kok salaikha. Tai bwskangni dino chini borok dophani jara Tiprasa rokno monitoring committee ni bisingtwi chwng bai khe development khai mannai borok tei chwng tini kok salaikha. Tai chini 10 ta VC ni joto monitoring committee ni chairman tai vice chairman chwng borokno tini felicitation khaikha, chwng borokno tini borom rwlaikha. Tamni hwnmale borok bo chini protekta VC ni wngwi samung khainai representative, karon election wngya phano tabuk jora tei borok naikolnai, boni bagwi chwng tini borokno borom rwlaikha, felicitation khaikha. Chini agenda to omo tini chini oroni agenda ya, hai phano chwng already chini preparatory committee khajak, phainai 9 tarigo jotono saimano chini hani bwsarok, jara kwcham bwsarok hani sara world o hayungo mane Indigenous Day, boni bagwi chwng phainai 9 tarigo chwng Bisramganj bazaro bo chwng oro bo chini hani tai dophani bwsarok tongo hwnwi chini chwng Indigenous Day hodom dodom khe palainai. Boni bagwi chwng preparatory committee khajakha program ni bagwi. Chini oro preparatory committee o organizing secretary tongo chini borom gwnang sub zonal chairperson Suron Debbarma, cashier o tongo Biswajit Debbarma tai Dipok Debbarma, decorator Joy Kishan Debbarma tai Dipok Debbarma, marketing o tongo Biswajit tai Budrai Debbarma. Chwng normally ekta preparatory committee khaka, karon jekunu ekta program khaiya thangkha hwnkhe chwng kaisa preparatory committee nango. Chwng mono bagwino chwng preparatory committee khaka, tai chwng invited chini nearest jara tongnai o district ni borok, borokno chwng invite khaio press media ni bisingtwi, phaidi norok bo chini o Indigenous Day palaimani dino thangsa khe chwng palai laiyana. Tai chwng chini district magistrate no bo chwng invite khainai, SP no bo invite khainai, tai chini PHC, Primary Health Center Bisramganj ni in charge bono bo chwng invite khainai. Hambai. Time hwnkhe adino chwng 9ta ni bisingo pochwngna nangnai. Chwng a jagao puila chwng borom rwlainai chini guest rokno, chwng invited guest rokno chwng borom rwnai. Boni pore chwng Indigenous Day ni chini je borokni tangmung, rwchapmung, mwsamung, musukmung, tai chini agini langa, khuturuk, chini baling, bibhinno rokom chini traditional ni Tiprasa rokni, chini indigenous people ni je traditional ni je manwi khwnwi tongmani, abono chwng adino chwng abo khainai, chwng adino abono chwng phunuknai, display khainai, chwngno. Bisramganj hostel je bazar, hostel mato. Mo hwnkhe Herma Community Hall, Rongmala Village Committee ni under o. Choilam, under Choilam constituency. Hambai.